dopu à l'altra, i dui cunfraterni di Niolu, dientrini in ghjesa San Salvadore, pà sta messa in cori di l'inguernu. Dopu à i Turchini casamacciulesi di a Santa, i Rossi di a cunfraterna San Marcu di Corscia cantani a gloria di u so santu. Creata 3 anni fà, San Marcu conta 23 cunfrateddi è cunsureddi, è hè ghjustu appuntu da u cantu ch'hè nata l'idea d'aduniscia torna una cunfraterna in paese. Emu cuminciatu cù un gruppu di cantu, ùn eramu chè cinque o sei, è po l'idea ci hè venuta assai, assai in furia di cuntinuà, di fà qualcosa di appena più cuncretu per u paese, di fà a leia trà u suciale, u religiosu è u culturale dinù. Emu sceltu di ripiglià a cunfraterna San Marcu, dopu unepochi d'anni d'amparera di u cantu è di tuttu ciò chì si passa in giru à stu funziunamentu di e cunfraterne è di u restu. Ci hè di sicuru l'attu riligiosu, ma u fattu d'avè una cunfraterna indiata pirmetta dinò di fà campà u paesi longu à l'annu. Ch'ellu sia d'inguernu o d'estate, ci ritruvemu tutti inseme, ch'ellu sia per cantà, per manghjà un pezzu, per discorre, voilà, per sparte una stonda tutti inseme, è ci permette dinù d'urganizà unepochi d'evenimenti per i nostri paisani, urganizemu dinù u caminu di croce per u Vennari Santu, per esempiu. Ci permette dinù di mette unepochi di puntelli in l'annata di i nostri paisani è di fà unepochi di ripasti, di truvacci tutti inseme. Chì dopu à a messa, u pranzu si faci in a sala di festi di u paesi. Cù sti mumenti simplici di spartera si rinforza u spiritu di cumunità trà paisani. Evenimenti cusì permetti di ritruvacci tutti inseme à a messa, nanzu, un mumentu di preghera, dopu un mumentu di cunvivialità, ci truvemu quì, u merre ci mette à dispusizione sta sala, ci hè a cucina, femu i ripasti è soprattuttu mettimu l'accentu di fà què, soprattuttu l'invernu, chì d'estate evenimenti ci n'hè dapertuttu, u mondu ci hè, ma l'invernu ùn ci hè nè, po ùn ci hè nunda. È permette à i paisani di ritruvassi quì, davanti à un piattu, davanti à un caffè, davanti à una buttiglia, è di cuntrastà è di finisce canzone, nurmalmente. Finisce in canzoni o puru in paghjella. Ma u più chì piace à mè. Chì ch'eddu sighi sacru o prufanu, u cantu ferma à u centru pà stu paesi di Corscia.